Hello, nyob zoo cov me phooj ywg nawb, tsis hais nyob sab tim ub los sab ntawm no na. Hnub no kuv yuav muaj ob peb lo lus tham thiab hais txog ntawm kuv tus me muam kws tsis paub mus kev na yom. Yog nej cov Hmoob nyob txawv teb chaws yam nej nyob tej qho vam meej tej yog nej tsuas pom lawm no los, yog leej twg pab hlub tau kuv tus muam no los rua comment rau kuv zaj video kuv muab tso huv YouTube no es pab los dej siab li cas los pab, ho pab tsis los los tsuas yog pab txhawb nqa kuv xwb, tshooj YouTube xwb los no cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tham txog yog yam li kuv muaj ib tug muam, nws xyoo no los 28 xyoo lawm. Nws tau thaum me me ces nws tau muaj ob hnub hlis ho ntawd ces nws tau muaj mob ces thaum ntawd yam tej tsev kho mob tej los tsis tau muaj zoo thiab ces yam hu cov kws kho mob tuaj los yam puab tuaj saib saib yam muab tees cov tshuaj no thaum nws twb mob mob nws tsis tau yam txuj niam sav ces twb moog lawm ho tshuav miv sav xwb es nws mob mob yam twb nov qab lawm es puab tees tees muab tees tees cov tshuaj hov tag ces ua rau nws cov leeg tes leeg taw ho yam lub cev nws cia li txhav lawm, nws moog tsis taug kev li lawm ua rau nws txom nyem tshaj plawg. Tau noog 28 lub xyoo no, ib yam li kws nws ces noj tsis tau mov ces yuav mus ua ib qho num qhov twg ho los dab tsi ces tav su tej lus los yus yuav lus hais mov rau noj. Ua li ntawd xwb txaus txom nyem tshaj plaws no cov phooj ywg. Ib yam leej twg ces twb muaj txoj kev txom nyem, tab sis tus dig muag los tsis tawv ces nws tsuas moog moog los qhov twg twb moog cas twb ib yam tsis tshua txom nyem ib yam kuv tus muam. Kuv tus muam ces nws niaj hnub pw, tsis muaj ib zaug kws nws yuav sawv los pw tso zig tso quav los ib pawg pawg yus lug txug ces yus mam li so thiab ntxuav xwb. Kuv lam muab tham me me li no rau saum YouTube, yog cov kwv tij phooj ywg suav dlawg muaj siab pab los tsuas pab ib qho dej siab tuaj rau, yuav ris tsho khaub ncaws tej rau nws ho yog tsis muaj los tsis ua cas, tsuas yog sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab pab saib kuv tus muam saib nws txom nyem li cas na cov phooj ywg. Tsuas muab tham txawv tsawg li no rau nej cov phooj ywg sawv daws xwb vim rau qhov nws txom nyem dhau lawm es kuv xav xav es kuv thiaj li muab hais rau saum YouTube los nej cov phooj ywg sawv daws tsis txhob xav li cas na cov phooj ywg na. Qab no kuv yuav tso ib qho video rau tom qab no nej saib nws txom nyem npaum li cas na cov phooj ywg. Ntawm no na cov me phooj ywg, no yog kuv tus muam raws li kuv tham tham na mej pom lawm, tus no ces yog kuv hais nws txhav tes txhav taw tag li no. Nws mas paub tham pem kawg tab sis mas nws cov tes taw txhav txhav es nws tsuas mus tsis los kev xwb. No es koj txom nyem tshaj plaws li vas muam thiab. Yog txom nyem es koj puas xav thov Hmoob ob peb txhiab nyiaj yuav ris tsho koj na? Thov, koj sim hais ob peb lus tias thov ob peb txhiab nyiaj koj. Txom txom nyem koj thov nyiaj no. Tsis muaj tsho hnav mas hov. No na cov phooj ywg lawm, no raws li kuv tham tham kuv tus muam no lawm ces nws txom nyem no na, nws niaj hnub pw no nkaus nkaus xwb. No tso zis tso quav ces yus mam so thiab yus mam ntxuav xwb na. No ne cov phooj ywg, nws txom nyem hnub xyoo no nws tau muaj 28 xyoo lawm. Nws mas txom nyem tshaj plaws. No es txom txom nyem li no lam muab tso saum YouTube kom neeg ntiaj teb no leej twg twb pom, yog leej twg muaj dej siab dej ntsws xav pab kuv tus muam txom nyem no los tsuas muab ib nyuag qho dej siab dej ntsws tej tuaj es kuv tau muab yuav ris tsho ho pam vov tej rau nws na cov kwv tij phooj ywg. Tsis hais nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Mes Kas teb, Thaib teb, Fab Kis teb, yog leej twg tau pom es leej twg hlub tshua txog kuv tus muam lawm no ces tsuas comment rau huv kuv tshooj YouTube no thiab zaj video no nawb cov phooj ywg. Ho yog leej twg tsis muaj hlub tau los tsuav yog nej sawv daws tau pom thiab pab txhawb nqa kuv thiab pab nrog kuv tus muam no saib txoj kev txom nyem nawb cov phooj ywg sawv daws. Lam muab tham tsawg tsawg li no rau peb sawv daws saib na. Mob tav tsis mob ciaj? Mob. Mob tav kawg no. Li xwb nawb cov phooj ywg na. Ntawm no yog kuv mus hais mov rau kuv tus muam noj na. Yam ntawm no ces tim peb cov liaj cov teb xwb. Es kuv hnub no kuv niam thiab kuv txiv ua tus mus ua neeb lawm ces kuv tuaj tim liaj no ces kuv tuaj hais mov rau kuv tus muam noj. Tab sis mas kuv twb hais nws noj yuav tsau es kuv lam ib nyuag ko no rau nej sawv daws pom seb tus muam no kuv hais mov rau noj li cas xwb na. Hais ces tsis muaj dab tsi ntxuag thiab, lam noj mov ntsuag kua zaub thiab de qhov ntsis ntsuag rau noj xwb. Nej saib li no puas pab txom nyem os cov phooj ywg. Tus muam no ces tsis paub hais mov noj li ces tau 28 lub xyoo no los kuj hais mov rau nws noj ua li tag nawb. Yog mus ua teb deb lawm los tav su tej ces yuav tsum lug hais mov rau nws noj. Ces ua li no mas fim lim tshaj plaws li cov phooj ywg. Txawm hais tias koj yuav muaj num ceev npaum twg los tshuav tus muam no ces yus mus ua tav su los yus yuav tsum khiav khiav lug hais mov rau nws noj li no na. Pab nws txom nyem thiab pab nws tu siab tshaj plaws cov phooj ywg. Thov nej cov phooj ywg yog pom no ces leej twg pab tau no tsuav ho pab hlub kuv tus maum muam no na. Es peb ua neej nyob ces twb tsis xav hais tias tau txoj tej txoj kev txom nyem li no, tiam sis vim yog txuj moov tsis muaj es nws thiaj raug tus mob tes teem teem tshuaj es yuam kev nws thiaj caws tes caws taw mus tsis taus kev txhav txhav li no lawm. Es yog leej twg pom no ho pab hlub thiab pab tshua txog kuv tus muam no nawb. Es kuv muab kuv tus xov tooj rau hauv no, yog leej twg xav tuaj thaij video ho xav tuaj muaj kev dej siab tej xav tuaj paub tuaj pom no ces liên hệ rau kuv tus xov tooj kws kuv tus muab rau hauv no es kuv tso coj nej tuaj pab thaij tus muam no saib puas muaj leej twg pab tau kuv tus muam no thiab. Pab dej siab koj txom nyem xwb tsom thiab. Tsom, txom nyem tiag tiag li no xwb. Foom cov phooj ywg sawv daws muaj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ua tsaug. Laj kawg li vas.